Хӑвӑрт чупма тӗл пеме пӗлмелле. Чӑваш Ен кадет корпусӗнче вӗренекенсем ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе лазер-ран текен тупӑшура ӑмӑртрӗҫ. Леонид Петров тӗплӗнрех. Лазерран ҫӗнӗ спорт тӗсӗ шутланать. Унта чупмалла тата лазерлӑ пистолетран пемелле. Вӑл пирӗн ҫӗршывра 2016 ҫулта аталанма пуҫланӑ. Республикӑра вара унпа тепӗр ҫулталӑкран кӑсӑкланма тытӑннӑ. Малтан ку ӑмӑртура ҫар ҫыннисем ҫеҫ вӑй виҫнӗ. Халӗ вӑл сарӑлсах пырать. Кадет корпусӗнче турнира республикӑн ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗпе спортӑн пилӗк енӗпе кӗрешекенсен федерацийӗ йӗркеленӗ. Эпир вӗсемпе контакт туни ӗнтӗ пире питӗ кирлӗ ӗнтӗ. Ачасем пӑхасшӑн малашне мӗнле службӑна ҫакланма е пирӗн полицине, МВД Чувашской Республикине малалла ҫак кадетский школа пӗтернӗ хыҫҫӑн е пирӗн службӑна госавтоинспекцине тата вырнаҫма. Пирӗншӗн те питӗ ҫӗнӗ. Кун пек соревнованисене эпир хутшӑнман. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫул ҫинче ӗҫлекен инспекторсем, кабинетра ларакан инспекторсем Ҫак соревнованинче паян пӗрремӗш раз участвовать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шанатпӑр, вӗсене те ҫак соревнованинче смешанный единоборствӑра лайӑх вырӑнсем йышӑнма. Эстафетӑра тӗрлӗ ҫулти вӗренекенсем тата 15 инспектор тупӑшрӗҫ. Чылай кадетшӑн ку ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Йӗркене мӗнле пӑхӑннине тӳресем асӑрхаса тӑчӗҫ. Пистолетран тӗл лектерсен экран ҫинче симӗс ҫуталать. Пилӗк пӑнчӑ уҫӑлмасӑр эстафетӑра малалла чупма юрамасть. Хӗрӳ тупӑшӑва кура хисеплӗ хӑнасем те чӑтса тӑраймарӗҫ, хӑйсен вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Лазертан эпӗ пӗрремӗш хут пире кун пек ӑмӑртусем пире питӗ кирлӗ. Мана лазеран питӗ килӗшсе кунта йывӑр мар чупма, мӗншӗн тесен дистанци пӗчӗк. Ҫынсем питӗ ҫывӑх пулса вара пӗме йывӑр мар пулчӗ. Тупӑшура палӑрнӑ спортсменсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна тухнӑ ушкӑн вара Ҫӗнтерӳ кубокне тивӗҫрӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем ҫак ӑмӑртӑва малашне те йӗркелеме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.